Diolch yn diweddio. Diolch yn eithio ddew unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal, terdyn plith tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn hoedfa nesaf pan awn sy'n am hanner adi 3. Ond cyn hynny, nos Iau sydd yn dod, fydd ein cwrdd gweddi misol yn y neuadd drws nesaf am hanner awr wedi 7. Gyda'r wythnos canlynol fydd oedfa y Pasg, gwasanaeth y Pasg, nos Iau cyn Gwener y Groglith, ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu Emynau Capel am hanner awr wedi 7. Ac hefyd eich atgoffa mis Mai, yr unfed ar 15, Mai 16 ein noson o Emynau. Eto hanner awr wedi 7 Emynau Capel. Nawr, wrth i'r casgliad cael ei gymryd, gen ni aros ar ein heistedd I gannu emyn rhif 146 o tyred arglwydd mawr dihidla o'r nef I lawr gawodydd pyr. 146. O'r darlleniad o'r Efengil yn ôl Ioan y 5 benod. Dechrau darllen yn adnod 24. Ioan penod 5 adnod 24. Yn wir, medda fi chwi, y neb sydd yn gwrando fy ngair I ac yn credu yr hwn am hanfonodd I a gael fywyd tragwyddol ac ni ddaw I farn, Iddyr fe a aeth trwodd o farwolaeth I fywyd. Yn wir, medda fi chwi, y mae'r awr yn dyfod ac yn awr y mai pan glywo'r meirw, lef mab Duw a rhai a glywant a fyddant byw. Cynnes megis y mae gan y tad fywyd yn ddoi hunan, felly rhoddes fe'r mab hefyd fod ganddo fywyd yn ddoi hun. Ac roddes awdurdod iddo I wneithio'r barn hefyd, oherwydd ei fod yn fab dyn. Na'r y feddwch am hyn, cynnes y mae'r awr yn dyfod, yn yr hon y caiff pawb ar sydd yn y beddau glywed ei leferydd ef, a hwy a ddeiant allan, y rhai o wneithant da I atgyfodiad bywyd, ond y rhai o wneithant ddrwg I atgyfodiad barn. Ni allaf I wneithio'r dim ohono fy hunam, fel yr ydw yn clywed, yr ydw yn barnu, am barnu sydd gyfiawn, canes nid ydw yn ceisio fy wyllus fy hunam, ond y wyllus y tad, yr hwn am hanfonodd I. Os ydw fi yn tystiolaethu amdana fy hunan, nid yw fy nystiolaeth I
wir. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd Duw. Gyda'ch ni nawr droi at ei harglwyd mewn gweddi. Diolch yn ei unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron i ni yn diolch am bob un cyfle ein bod yn gallu dod o'r flaen ac yn gwybod mae dim ond trwy ar hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom. Dim ond trwy ddo ef yn unig y mae modd i ni ddod o'r flaen ac felly trwy ac yn yr arglwydd Iesu Grist i ni yn dod fel dy blant, fel rhai sydd wedi mabwysiadu, wedi golchi yn ei waed ef, wedi'n maddau'n llwyr ac felly yn blant i ti ac yn galw arna ti fel ein tad nefol i ti drigarhau wrthym unwaith eto. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb, gad i ni deimlo dy agosatrwydd o Dduw, gad i ni fedru dweud wrth i ni ganu yr emynau yma, wrth i ni ddarllen dair, wrth i ni ystyried ffordd a chawdwriaeth, a byddwn ni'n gwybod dy fod ti yma, a byddwn ni'n cynhesu'n calonau, a byddwn ni'n gallu tystio am dy bresenoldeb mewn ffordd nad i ni wedi ei brofi o'r blaen. Ac felly o Dduw i ni yn gwybod mai dyma yw yr unig ateb. Os nad wyt ti yn dod, os nad wyt ti yn gweithio o Dduw, yna ofer yw y cyfan. I ni'n gwybod o Dduw, ni fydd na dystiolaeth os nad wyt ti yn ymyrryd. Os nad wyt ti'n deffro y saint yr rhai sydd yn gwneud proffes yn bod ni wedi profi rhywbeth. Os nad wyt ti'n deffro ni o'n trwmgwsg. Ac yn ein gwneud ni'n fwy o ddifrif am dy bethau di. Ac mae ti yw popeth. Yna ni'n gwybod o Dduw. Mae trist iawn yw y dyfodol. Tywyll iawn, mae'n dywyll yn barod o Dduw. Ond i ni'n gwybod y gallu ti delio ni yn dy ddigofaint ac yn gweddio o Dduw na fydde di'n edrych ar ein gwlad ni ac yn troi dy gefn ar ein gwlad ni. Mai dyna yw ein heiddiant. Fel dy blant hyd yn oed i ni wedi mynd at un peth ar ôl y llall ac wedi dadael di allan o Dduw. Yn proffesu'n bod ni'n cyhoeddi fforddi a chawdwriaeth ac eto ddim yn galw am y nerth sydd yn dod o ddifri. Ac felly o Dduw, madde ni am hyn, madde ein celonau oeraidd tuag at y sefyllfa, tuag at ein cyflwr ni a chyflwr y wlad. Madde ni nad i ni'n pledio ath ydi, o Dduw. Does dim gobaith os nad wyt ti'n dod, ond os wyt ti'n dod o Dduw, y mae'r cyfan yn bosib, y mae'r amhosibl yn dod yn bosib. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod, i ti weithio yn ein plith ni, a bydde ti'n ein deffro ni, a bydde ti'n ein harwai ni i'r man honno lle dylsen ni fod. Ond hefyd y bydde ti'n dod i'n gwlad, ac y bydde ti'n trigarhau, y bydd y ras yn anorchfygol. Na fydd pobl yn gallu ymwrthod, na fydd pobl yn anwybyddu dy ddydd ac dy air, ac o Dduw a byddwn ni'n cael gweld pobl yn tyrru i wrando ar dy air di unwaith eto, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Felly o Dduw i ni yn cyflwyno yr oedfa, yr holl ddydd, a'r cyfarfodydd sydd yn dod nawr i ni meddwl am y cwrgweddi nos Iau, ac yn gweddio o Dduw. Mae bach ei nifer, y bydde di yn gwrando ar ein cri, y bydde di'n rhoi y weddi nawr i ni i weddio amdano. I ni'n gweddio am ein hoedfa pasg hefyd, y bydde di'n bendithio dy was, ac y bydd na nerth, y bydd na eneiniad o ddifri, y bydd yna ffrwyth yn dod o'r llafur yma. O Dduw, tyrd gweithio ar hoff fydd i ni i ddysgwyl pethau mawr. Bendithiau'n hoedfa nawr, tyrd tywalt ysbryd arnom ni nawr, diogela ni rhag yr un drwg, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Ydych chi'n ganu Emynau 281 o arglwydd da ar graffad o wirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros y trafwydd byw. 281 gawn ni sefyll i'w chanu. Wy'n testyn o'r Efengil nôl Ioan y 5 benod, adnod 24. Yn wir meddaf i chwi, y neb sydd yn gwrando fy ngair i ac yn credu i'r hwn am hanfonodd i a gael fywyd tragwyddol, ac ni ddaw i farn, eithir e fe a aeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Nawr, i ni dal i weld yr un yw y sefyllfa unwaith eto heddi ac mae wedi bod erioed y gwrthwynebiad i'r Iesu. Nad oedd y bobl oedd yn byw o amgylch yr Iesu ar y pryd, yr Iddewon, yr arweinwyr crefyddol, yn fodlon cydnabod mai hwn oedd y Meseia. Mai hwn oedd mab Duw. Gymaint felly, yr oedden nhw'n ei gysau ac yn ei gyhyddo o gabledd ac am ei ladd. Roedden nhw yn chwilio am unrhyw reswm allech chi ddweud i feirniadu hwn, a'r rheswm i'w gondemnio. Ac i ni gweld un o'r rhesymau yma yn y darn yma o'r ysgrythyr oedd y gwrthwynebiad am iddo iachau ar y sabat. Dwi'n gwneud lot o synwyr nag yw, bod y fath atgasedd, bod nhw mor grac, bod hwn wedi iachau rhywun ar y sabat, wedi gwneud daioni, wedi helpu rhywun. Ac roedd hwn wedi gwylltio nhw. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod beth sydd tu ôl i'r peth, y gwrthwynebiad o'r Iesu ei hun. Dyna sydd tu cefn i'r peth, ac maen nhw wastad yn chwilio am ryw reswm arall i fedru cyfiawnhau ei hatgasedd. Ond, yn fuan iawn, bydd yr atgasedd yn troi yn fwy o ffyrnigrwydd, yn codi lefel uwch eto, pan maen nhw'n clywed ei fod yn dyrchafu ei hun yn blwmp ac yn blaen i fod yn ddiw, adnod 17. Ond yr Iesu ei hytebodd hwynt, y mae fy nhad yn gweithio hyd yn hyn ac yr ydw i fynnau yn gweithio. Ac felly mae'n disgrifio Duw, y tad, yn dad iddo, ac yn gwybod yn syth roedd yr Iesu yn cydnabod mai ef oedd Duw. Mai ef oedd mab Duw. Ac felly mae hwn wedi gwylltio nhw'n llwyr. Dwi ti ddim yn Dduw. Ti ddim yn fab i Dduw, neu ti o'r Meseia. Dydyn ni'n disgwyl un fel ti i fod yn Meseia. Ac felly mae e'n gwneud nhw'n grac, maen nhw'n credu fod yn eog o gabledd, ac yna, i ni'n gweld ar ymateb adnod 18, am hyn, gan bod wedi dweud y fath beth, am hyn gan hynny yr Iddewon yn geisiasant yn fwy ei laddef o blegyd nid yn unig iddo dorri'r saboth, ond hefyd iddo ddywedyd fod Duw yn dad iddo, gan ei wneithir ei hun yn gystal â Duw. Nawr am ddatganiad.
Mae'r Iesu wedi gwneud yn gwbl glir mai fe oedd Duw. Mae'r Iddewon wedi deall beth oedd yr Iesu'n dweud. Ac nawr ar ben y ffaith mae wedi helpu rhywun ar ddydd ar y sabath, nawr mae'n dweud dyma ni, mae'r dystiolaeth yn amblwmp ac yn blaen. Ond ych chi'n gweld, nid yw'r Iesu fel petai yn camu nôl a meddwl bod angen bod yn ofalus, neu tawelu ymateb rhywfaint. Dwi ddim yn gwneud hynny nag yw, i ni yn dieddol o wneud hynny, yn geiriau doethineb ac yn ceisio bod yn ofalus. Ond nid felly yr Iesu fan hyn, mae'r doethineb dwyfol fan hyn, yn adnod 19, mae'n gwneud yn fwy clir. Yna'r Iesu atebodd ac addewedodd wrthynt, yn wir, medda fi chwi, ni ddichon y mab, neithyr dim ohono ei hunan, eithyr yr hyn a welo e fe y tad yn ei wneithir. Cael beth bynnag y mae e fe yn ei wneithir, hynny hefyd mae'r mab, yr un funud yn ei wneithir. Mae'n ategu be mae wedi dweud. Mae'n pwysleisio. Mae fe oedd mab Duw. A mae'n pwysleisio yn yr holl ddarn yma, yr undod sydd rhwng y mab a'r tad. Mae'n dweud bod nhw'n gyfarta, mae'n rhan o'r drindod yma. Ac mae'r berthynas yma'n un arbennig iawn, ac mae'n dyrchafu hun fel Duw ei hun. A mae'r rhain yn dechrau deall, mae hwn yn cablu, maen nhw'n meddwl. Dwi'n credu, mae hwn yw Duw. Felly gai ofyn i chi, cyn bod ni'n dechrau'n iawn, ble ydych chi arni? Beth yw eich barn chi am yr Iesu? Achos mae hwn yn ddryslyd iawn, yn diwy? Achos i ni'n gweld cymdeithas, bydd yna rai, fel rhain, allech chi ddweud, doedd rhain ddim yn credu mae Iesu Grist oedd mab Duw. Doedden nhw ddim yn ei dderbyn e. Maen nhw'n ei gwrthod e. Dyn nhw'n cuddio tu ôl crefydd Cristnogol fan hyn. Maen nhw yn credu yn yr grefydd Iddewig. Maen nhw'n meddwl bod yr Meseia i ddod. Dyn nhw ddim yn credu mae Iesu yw mab Duw. Maen nhw'n ei gysau e. Maen nhw'n agored am y cysineb. Maen nhw eisiau laddau ac fe wnaethon nhw lwyddo i gael e fod wedi cael ei groeshoelio. Felly mae'n ddigon clir, ond yw e? Ac i ni'n gweld yn y byd. I ni'n gweld y cysineb yn y byd yn y gwrthodiad o'r Iesu. Maen nhw'n ei hwyl am ei bennau, maen nhw'n defnyddio enw fe fel rheg. Does dim parch tuag at ei ddiddau, tuag at ei airau, tuag at ei dim byd. Nag oes, maen nhw'n wir am y byd. Dyn nhw'n teimlo'n eog am y peth, maen nhw'n blwmp ac yn blaen. Does gen i ddim amser am bethau Duw. Dyn nhw'n credu'r peth. Ond yna mae yna rai yn credu mae'r Iesu yw Duw. Mae yna lot fawr yn does. Mae yna filiynau o bobl yn credu yn ôl yr hyn maen nhw'n honni, yn ôl eu crefydd nhw, maen nhw'n credu mae Iesu Grist yw mab Duw. Fe welwch chi mewn eglwysi, mae ganddyn nhw'r groes. Maen nhw'n gwisgo, chi'n gweld rhai'n gwisgo'r groes. Ac ambell aeth mae'r Iesu ar y groes. Chi'n gweld nhw'n gwneud arwydd o'r groes. Mae ganddyn nhw luniau o'r Iesu ar draws y lle, dros eu ffenestri nhw. Mae ganddyn nhw gerfluniau ohono fe, yn bob man. Mae yna sawl crefydd, mae yna sawl man dros y byd i gyd. Ewch chi mewn ambell i wlad yn Ewrop, fe welwch chi ferid y pafin. Fe welwch chi bethau o gwmpas y strydoedd hyd yn oed. Dodych chi ar eich car. Fe welwch chi bod nhw yn dweud, mae hwn yn rhywbeth special o'r nefoedd. Felly beth yw eich barn chi? Ydych chi'n credu fod Iesu Grist yn Dduw? Neu fel yr Iddewon, nad oedd yn Dduw? Achos, os ydych chi'n credu fod yr Iesu yn Dduw, am gyfrifoldeb, mae'n codi dychryn yn diwedd, fod yna gymaint o bobl sydd yn y garfan hon. Tybio ni fod y mwyafrif o bobl Caerdydd ddim yn credu mae Iesu Grist yw Duw. Dyn nhw'n credu mewn Duw. Ac os ydyn nhw, dyn nhw ddim yn credu mae Iesu Grist yw Duw, neu does dim lot o ots dyn nhw, sa'n nhw'n gwybod. Ond mae yna lawer yn mynd i ryw fath o gapel unwaith y flwyddyn neu beth bynnag, a maen nhw'n credu mai Iesu Grist yw Duw. Ond wedyn, mae rhaid chi ofyn nhw, os mae Iesu Grist yw Duw, beth yw eich ymateb chi i'w eirio fe? Achos mae yna andros o gyfrifoldeb, ond oes na? Os yw Iesu Grist yn Dduw, os mae fe sydd wedi creu y byd, os mae fe yw'r un holl alluog ac yn gwybod pob dim, os yw e'n gallu dweud wrthyn ni popeth sydd angen i ni wybod, beth yn y byd i chi'n neud o'i eiriau? Beth yw eich ymateb chi? Sut ych chi'n ymateb? Mae'n rhoi lot fawr o gyfrifoldeb, ond yw e? Mae fel petai pobl heb ystyried y peth. Wel, yn gyntaf, y gwrandawiad yma sydd i'w gael
yn yr adnodau yma. Yn ail y derbyniad ac yn olaf yr atgyfodiad. Wel, yn gyntaf, gwrandawiad. Yn wir, meddaf i chwi. Y neb sydd yn gwrando fy ngair i ac yn credu i'r hwn am hanfonodd i a gaiff fywyd tragwyddol ac ni ddaw i farn. Eithir y fe a aeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Nawr, bydd rhai yn gyfarwydd ar emyn nath fy nhad gyfansoddi yn Saesneg yn disgrifio'r hyn i ni'n ei weld fan hyn wedi ei gyfieithu yn fras iawn, yn sicr dydw i ddim yn un sydd yn gallu cyfieithu'n dda iawn, ond yn rhywbeth tebyg i hyn, a glywsoch lais yr Iesu. A glywsoch chi lais yr Iesu'n pledio'n dyner arnoch chi. Dyna yw'r holl beth fan hyn. Dyna fe mae'r emyn yn dechrau yn Saesneg, ond wedi gyfieithu'r Gymraeg. A glywsoch chi lais yr Iesu yn pledio'n dyner arnoch chi. Dyna i chi gwestiwn. A ydych chi erioed wedi clywed ei lais? Ac ydych chi wedi clywed ei lais yn pledio arnoch chi? Ac yn pledio'n dyner arnoch chi? Nawr, o fewn y ffydd Gristnogol, mae yna daranu y gyfraith, a mae hwnna'n holl bwysig, mae e mor bwysig. Ac yn ni ddyfarn fe fydd na daranu, ond ni fydd na. Fe fydd na gondemnio, fydd yr Iesu'n condemnio ac yn barnu. Ond hefyd, mae yna lais tyner i'r Iesu hefyd. Achos ei holl weinidogaeth oedd yn dyner, ei holl beth ar y groes yn dyner, ei holl aberth ar y groes yn llawn tynerwch. Ac felly mae yna lais yn dod gan yr Iesu yn pledio gyda'ch enaid. A felly'r cwestiwn yw, a ydych chi wedi glywed e? A os yna rai sydd o'r diwedd yn gallu tystio ei bod wedi clywed llais yr Iesu, llais yr Efengil yn Iesu Grist. Dyna chi'r cwestiwn, ydych chi wedi clywed rhywbeth? A dyma beth sydd yn rhyfedd am y peth, mae'n ddirgelwch, achos hefyd yn y darn yma, mae yna ddisgrifiad o'r bobl sydd yn clywed fel rhai sydd wedi marw. Felly dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw, dwi ddim yn gwneud synwyr, a pidwch o trial esbonio peth, mae'n ddirgelwch. Sut gall rhai sydd wedi marw glywed? Ond dyna'r darlun, dyna yw'r dirgelwch, i ni ddim yn gwadu'r peth, i ni ddim yn trial esbonio'r peth. Beth i ni'n dweud yw bod rhain fan hyn yn cael ei disgrifio yn ysbrydol farw. Rhai sydd yn ysbrydol farw, rhai sydd heb unrhyw ddirnadaeth o'r gwirionedd. Dyn nhw ddim yn deall y gwirionedd. Digon o wybodaeth pen efallai, ond dyw e ddim wedi cyrraedd y galon. Does dim dealltwriaeth yno. Does dim ymateb ysbrydol. Fel y corff sydd yn farw, does dim ymateb. A dyw'r corff marw ddim yn gallu helpu hunan, mae'n gwbl ddisymud. Ac felly'r enaid, a disgrifir yr enaid felly, methu helpu'r hunan. A does dim diddordeb i helpu'r hunan. Does dim diddordeb yn y gwir ysbrydol. Efallai, mae rhaid ni ddweud hyn cyn i'n fynd ymhellach, i ni ddeall hwn, pidwch a cam gymeryd a cam ddeall bod yna rai sydd â digon o ddiddordeb mewn crefydd, ac efallai'n arbenigwyr o fewn y byd crefyddol, ond sydd â dim diddordeb yn yr ysbrydol. Ac eto, dyma mae'n ddryswch tôn, does? Yr ysbrydol heddiw yw rhyw deimlad od. Dyna fel mae'r byd yn disgrifio'r ysbrydol, rhyw gerddoriaeth sydd yn ymlacio chi. Maen nhw'n gwneud lot gyda'r ymarferion yma, mestyn y corff, a'r ymlacio eistedd wedi plethu'ch coesau a'ch breichiau, gadael tywelwch, gadael i'r arogl darth i lenwi'r stafell, ac ymlacio'r hunan, a mae rhyw brofiad ysbrydol. Ond dyna fel mae'r byd yn disgrifio rhywbeth ysbrydol, a mae'n amryw ffyrdd. Dwi ddim yn gwybod, mae'n lot o ffyrdd, maen nhw'n meddwl, beth yw diffiniad o'r ysbrydol? Ond ysbrydol, gwir ysbrydol, yr ysgrythyr, fod â pherthynas â Duw, does dim diddordeb. Yn grefyddol, dyn nhw ddim yn hoffi'r elfen ysbrydol o'r Efengil. Ac felly, maen nhw felly oherwydd nhw'n farw. Lot o ddiddordeb mewn rheolau, hanes crefydd, traddodiadau crefyddol. Falle bod yna rai sydd â diddordeb o ran yr yswiriant ysbrydol, dwi'n weddol sicr o hynny. Ac mae hwnna falle'n fwy, mae e'n wir yn yr eglwys Gristnogol eang, mae yna ryw fath o yswiriant yn does na. Well i fi fynd i'r capel ambell waith, achos fe fyddai falle yn dod wyneb yn wyneb â Duw.
Felly, well I fi ddod unwaith y flwyddyn o leia. Nawr oedd hwnna'n draddodiad yng Nghymru. Dwi ddim yn credu fod llawer yn mynd dim ond unwaith y flwyddyn bellach. Dwi'n mwyafrif ddim yn dod o gwbl. Dim y Pasg, dim ar y cyfnod y Dolig, dim unrhyw adeg. Felly mae hwnna di hen fyn o Gymru, ond falle bod ambell un dal i wneud hynny, ac fel rhyw fath o yswiriant yw e. Ddim eisiau tramgwyddo Duw gormod, ond o sicr o fewn y byd efengylaidd, lle mae yna fwy o draddodiad i ddod i'r capel, yn fwy rheolaidd, mae yna rhyw fath o bwyslais arno ni ddod i'r cwrdde, ac felly mae yna dod o dro i dro. Falle dwywaith y mis efallai. Unwaith y Sul. Ticio'r bocs. Dwi wedi gwneud ambell waith. Dwi'n mynd i gadw fy'n rhoed mewn, a mae gen i ryw fath, falle na i ddarllen fy Meibl o dro i dro. Dwi ddim yn bob dydd, ond fyddai'n gwneud e pan fi'n gallu. Mae bywyd mor brysur yn dwi. Mae bywyd mor andros o brysur. Does dim amser gen i roi lot fwy. Mae rhaid fi baratoi ar gyfer dydd Llun. Mae gen i waith dydd Llun, felly mae rhaid i fi fod gatre gweddill y Sul. Felly, mae yna ryw fath o yswiriant yma, does? Does dim disgwyl maen nhw'n dweud. Does dim disgwyl roi'ch bywyd. Mae hwnna'r ugaeth, mae hwnna'r y cyfnod y Puritaniaid. Dydyn ni ddim eisiau hynny. Ac felly mae yna rhyw le canolig. Dwi ddim yn siŵr beth yw hwnna. Falle bod rhai wedi deall, rhai ddim. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn ysgrythurol. Ond falle bod rhai wedi cael eu twyllo i feddwl bod hwn yn dderbyniol ac efallai wedi ffeindio hunan yn ymbellhau. Wedi deall rhywbryd falle ni'n gweddio dod nhw'n ôl. Ond yr yswiriant ysbrydol yma, nid yw yn broblem. Os na i hyn a hyn, bydd popeth yn iawn, bydd Duw yn fodlon na fi. Ond mae'r rhain fan hyn i ni meddwl, pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar gwirionedd, y gwir ysbrydol. A mae'r enaid sydd yn naturiol yn fyddar, ac yn naturiol yn ddall, ac yn naturiol yn farw, ac methu gweld, a methu deall, a methu clywed. Sut felly ni'n gallu disgrifio adnod 24? Achos dyna'r disgrifiad o'r math o bobl, maen nhw'n farw. Maen nhw'n gwbl ddiamadferth i'r gwirionedd, i'r ysbrydol. Ond wedyn adnod 24, yn wir, meddwl fi chwi, a neb sydd yn gwrando fy ngair i. Sut gall rhywun byddar wrando? Sut gall rhywun farw, glywed a gwrando? Sut mae'n bosib? Mae dim ond yn bosib trwy ras. Ac mae'n ddirgelwch. Ond dyma beth sydd yn digwydd. Mae'r ysbryd glân yn bywhau yr enaid. Ac yna mae yna'r gallu yn cael ei rhoed i'r enaid i ddechrau gwrando. Ond o am wahaniaeth sydd yma, trwy wrando a chlywed yn unig. Mae yna wahaniaeth anferthol ond oes, fe fi na lawer yng ngholledigaeth a glywodd gair Iesu Grist yr Efengil. Fi na lawer fydd wedi clywed ac wedi gwrando, efallai, wedi gwrando arno fo, ond nid y gwrando sydd fan hyn. Fi na lawer yn golledig sydd wedi clywed yr Efengil, joion efallai. Ac wedi ystyried efallai i bwynt, ond gwrandawiad allanol yn unig o doedd. I rai byddai gwrthodiad llwyr o'r hyn maen nhw wedi glywed. Ac i ni'n gweld hynny gyda'r Iddewon fan hyn. Roedden nhw'n cysau unrhyw beth i wneud ar arglwydd a gwir grefydd. Ac felly, i ni'n gweld hynny o fewn cymdeithas, maen nhw'n cael drws yn glep pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar Efengil. Dwi ddim byd ydyn nhw. Dwi ddim eisiau dim byd i wneud ag e. Chi'n dod allan ar garden i wahodd rhywun i ryw oedfa a maen nhw'n gwrthod yn syth. Mae'r rhain yn amlwg. Maen nhw wedi clywed rhywbeth a maen nhw'n dweud, dwi ddim eisiau clywed mwy. Neu chi'n dangos Beibl ydyn nhw, dwi ddim eisiau weld e. Dyna'r ymateb i lawer. Os nad o mwyafrif bellach. Ond yna fi na rai, fe fi na dderbyniad. A fi na rhyw ymateb, a fydden nhw'n hoffi fe. Ond dwi ddim yn ysbrydol, ond efallai bod nhw'n dod am gyfnod i ni wedi gweld hyn, dwi ddim yn gweld sawl gwaith. Hoffter o'r awyrgylch. Welon ni fe amser coleg, i chi'n gweld amser coleg. Rhai yn ymuno gyda'r Cristnogion. Pam bod nhw'n ymuno gyda'r Cristnogion? Falle ddim yn teimlo'n gyffyrddus yn y byd. Achos mae'r byd yn enwedig yn y coleg a brifysgol yn rhemp. Mae'n gyfle i feddwi, mae'n gyfle i fod yn anfoesol. Ac felly maen nhw'n teimlo, mae'r rhai ddim yn hoffi'r math yna o fywyd, a maen nhw'n teimlo'n fwy cyffyrddus gyda rhyw griw arall. Os maen nhw'n digwydd o draws Cristnogion, maen nhw'n hoffi
y gymdeithas. Maen nhw'n hoffi'r awyrgylch, y cynesrwydd. Rhai yn hoffi dod i'r cwrdd oherwydd y lletygarwch. Pobl mor garedig yn agor i drws i tŷ, agor i cytrefi, dewch mewn. A maen nhw'n hoffi fe, maen nhw'n hoffi'r lletygarwch. Maen nhw'n hoffi'r adeilad, ond nid oes na lawer. Maen nhw'n gwrando ar be maen nhw'n ei glywed, maen nhw'n hoffi fe, maen nhw'n hoffi'r sŵn o'r peth, maen nhw'n hoffi'r adeilad, maen nhw'n hoffi'r canu, maen nhw'n hoffi'r tonau, maen nhw'n hoffi'r moesau hyd yn oed. Ond dyn nhw ddim yn gadwedig, a falle bod nhw'n hoffi fe am 10 hyd yn oed, mae rhai'n hoffi fe am 20 mlynedd. Ond dwi ddim yn ysbrydol. Ond mae'n rhyw hoffter allanol. Maen nhw wedi clywed ar glist. Ond ddim yn gwrandawiad yr enaid o'r galon. Ond yma, adnod 24, mae yna ddisgrifiad o wrandawiad gwbl wahanol. Mae hwn o'r galon. A mae hwn yn ostynedig. Fe welir awydd fan hyn, wrth wrando, mae yna fyd o wahaniaeth. Mae yna awydd i ildio i'r hyn maen nhw'n ei glywed. Pan mae'r ddysgeidiaeth yn cael ei chyhoeddi, mae yna rhywbeth yna, falle bod y ddysgeidiaeth yn anodd, ond maen nhw'n dweud, mae hwn yn iawn. Mae yna rhywbeth am hwn, dwi ddim yn hoffi fe, neu dwi ddim yn ei ddeall mae hwn yn rhy ddofn i fi, ond mae yna rhywbeth am hwn sydd yn iawn. Mae yna wrandawiad, mae yna ostyngeidrwydd, does dim dadle trwy'r amser fan hyn. Does dim trwy'r amser y chwilio am reswm i feio neu feirniadu. Mae'r gwrandawiad yma yn gwbl o natur wahanol. Mae'r awydd fan hyn i eistedd wrth ei draed a chlywed yr hyn sydd gan yr Iesu ddweud. Dyna'r gwrandawiad fan hyn, eisiau clywed beth sydd gan ei ddweud. Mae mor wahanol i'r gwrandawiad arall, yr un crefyddol. Mae'r un crefyddol, os maen nhw'n gwrando digon i weld, dwi ddim yn hoffi hwn, ond fel arfer, dyn nhw'n gwrando digon i sylweddoli bod nhw'n hoffi fe. Dwi'n gweld sawl un wedi gweld dros y blynyddoedd, sydd ddim yn dod yn sylweddoli na ddylen nhw hoffi be maen nhw'n glywed. Dyn nhw ddim yn gwrando digon. A falle am hen blynyddoedd, maen nhw'n sylweddoli be maen nhw wedi cael ei dysgu, a wedyn maen nhw'n ei gysau, a maen nhw'n cymryd degawdau iddyn nhw'n sylweddoli hynny. Dydyn nhw ddim yn gwrando. Ond yr eiliad maen nhw'n dechrau gwrando, maen nhw'n ei gysau, ond mae'r gymaint o wahaniaeth fan hyn. Mae'r rhain yn eistedd wrth i draed fel betai, ac eisiau clywed beth sydd gan yr Iesu i ddweud, neu beth sydd gan yr Efengil i ddweud. Maen nhw yn bwydo oddi ar y gair. Maen nhw'n dwlu gwrando, pregethu am berson yr Iesu. Falle rioed wedi sylweddoli o'r blaen. Mae hwn yw Duw. Wedi eni yn faban a tyfu fod yn ddyn, ac yna wrth darllen am ei fywyd am ei blentyndod perffaith. Pan oedd yn ei arddegau ac yna'n ddyn ifanc, y perffeithrwydd ac yna'n ei athrawiaeth fel dyn, a'i ddysgeidiaeth anhygol, ac yn cyd-fynd â phopeth oedd yn yr Hen Testament a gafodd ei ddweud amdano. Dyna chi allu, mor gallu na'n anhygol. I ni gallu i ddysgu ac i bregethu, os nad oedd yn Dduw, allech chi ddweud hyn, o hwn oedd yr un fwyaf clyfar ar wyneb y ddeiar, achos oedd pob un o'i eiriau fe yn cyd-fynd â phob un o'r proffwydi. Rhywbeth nad oedd dim un o'r arweinwyr, y Phariseiaid, wedi gallu dirnad o gwbl. Doedden nhw'n deall dim, ond yr oedd hwn yn gallu dangos ei fod yn cyd-fynd ar holl Hen Testament. A thrylydd o ddyn, byddwch chi'n dweud. Yn fwy nac a thrylydd o ddyn, yr oedd yn Dduw. Yr oedd yn gwybod y cyfan, ac yna mae rhywun sydd yn dod ac yn gwrando fel hyn, pan mae rhywbeth, mae'r ysbryd glân wedi agor y clistiau, mae'r gwrandawiad yn wahanol. Nawr mae'r rhain eisiau clywed, maen nhw eisiau clywed am berson yr Iesu. Hwn yw mab Duw, maen nhw eisiau clywed am ei fywyd Bod wedi dod i bwrpas. Mae'r prif bwrpas oedd nid i helpu'r tlawd, nid i iachau y cleifion, ond fe nath hynny gyd ac yn y bethau da. Ond i brif bwrpas y prif neges, y neges dylai cael ei bregethu drwy'r amser, yw fe ddath i farw ar y groes a chymryd y gosb am ein pechodau ni. Fe ddath i gadw'r gyfraith yn ein lle ni a bodloni'r tad. Dyna oedd i brif bwrpas A mae'r rhain sy'n clywed hwn am y tro cyntaf yn dechrau gwrando ac maen nhw'n dechrau deall. Mae'r rhaid bod un wedi dod fedra i ddim byw bywyd perffaith. A beth fedra i wneud, hyd yn oed os o hwnna'n cael ei ddelio, dwi wedi pechu, mae rai fi gael cosb, a wedi chi'n clywed am hwn, a roes ei ddwylo pur ar led, a wisgodd goron draen, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn.
Ac maen nhw'n clywed hyn, maen nhw'n deall maen nhw wedi clywed o'r blaen, heb I deall. Ond nawr maen nhw'n gweld hanfodrwydd y peth, mae mor bwysig bod wedi dod I bwrpas I ddelio yn pechod, gan ein bod ni'n elynion iddo I Dduw ac yn golledig. Maen nhw'n clywed am ei atgyfodiad, am ryddhad. Chybod I rai falle sydd ddim wedi sylweddoli arwyddocad yr atgyfodiad, yn sylweddoli petai ddim wedi atgyfodi bydda dim efengyl. Gwastraff bydda'r cyfan. Fe brofodd mae oedd mab Duw. Fe goncrodd bedd, fe goncrodd uffern, fe goncrodd Satan, fe goncrodd bechod. Fe nath cyfan, oedd yn fuddugoliaethus, fe atgyfododd trydydd dydd o'r bedd, ac mae wedi concro'r cyfan, mae wedi profi ei fod wedi llwyddo yn y dasg. Ac yno esgyn i'r nef, mae yna nawr yn eiriol trosom ni. Mae wedi cyflawni'r holl proffwydoliaethau amdano. Ac mae'r un sydd yn clywed hwn am y tro cyntaf yn ysbrydol, maen nhw'n bwydoddi ar pob un gair. Dyna wahaniaeth, dyna mor hyfryd bydde fe I cael rhai yn y gynulleidfa fydd yn dod ac yn bwydo oddi ar bob gair sydd yn cael ei ddweud. Pam? Maen nhw'n newynu ac yn sychedu am gyfiawnder. I glywed mae dyma yw'r unig ffordd tuag at Dduw. A dim ond Iesu Grist oedd yn abol I agor y ffordd honno. Am I rai wrando fel hyn, yn deheu am fwy. Dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu gwneud hyn, ond dyna chi gyfrifoldeb nos Iau sy'n dod. A nos ferch. Dyna chi gyfrifoldeb trwy'r amser I weddio o Dduw Graslon, agor llygaid y deillion, agor clistiau y byddar. Na fyddi di'n dod. Na fydd yr rhai sydd yn gyrru heibio sil ar ôl sil. Rhai sydd yn ei cartrefi, yn gwybod bod yn oedfa i'r rheini, a bydde di'n ei siglo nhw, yn ei deffro nhw, ac yn neud ydyn nhw'n sylweddoli, ac yn rhoi'r awydd I wrando, ac I glywed, ac I geisio, I ddeheu am fwy. A bydden nhw'n teimlo'i celonau'n llami oedd I mewn bob tro maen nhw'n clywed am Iesu Grist. A'i waith trosom. Dyma'r math o wrandawiad I ni'n sôn amdano. Beth I ni'n gyfarwydd ydy hyn, falle bydd ambell un yn dod mewn ac yna fydden nhw'n mynd. A falle ddod nhw'n ôl eto mewn blwyddyn efallai. A hwnna'n waith efallai fod ond pryn yw'r rhai sydd ar awydd I glywed ac I wrando. Ac dyma'r weddi, na fydde di'n peri fi'n ar ein gwrando. Nid y clywed, a nid y gwrando am eiliad, ond y gwrando ysbrydol yma. Y gwrando y disgrifir fan hyn. Wel, mae'n symud ymlaen yn ail at y derbyniad. Gwrandewch ar yr adnod eto. Yn wir, medda fi chwi. Y neb sydd yn gwrando fy ngair I ac. Dyna sydd yn bwysig. Ac yn credu i'r hwn am hanfonodd I a gaeth fywyd trygwyddo. Ac ni ddaw I farn. Either fe aeth trwodd o farwolaeth I fywyd. Achos pan ceir gwrandawiad o'r galon. Ac am pwysig sy'n dilyn. Ond I ni'n gwybod y rheswm fod na wrandawiad o'r galon fod Duw di dechrau gwaith. A phan ceir gwrandawiad fel hyn. A nid un chwarae crefydd. Nid un dwi'n hoffi'r tonau. Nid un dwi'n hoffi'r cyfeillgarwch. Bod rhain gyd falle'n chwarae rhan yn y peth I ddechrau'r daith. A falle bod yr arglwydd yn defnyddio'r rhaini. Ond nid dim ond ar y lefel hynny. Nawr mae'r galon yn gwrando ac yn deheu am fwy. A'r cam pwysig sy'n dilyn ac yn credu i'r hwn am hanfonodd I. Nawr fel y dywed Iesu Grist, ei fod a'r tad yn un. Ac felly, be mae'n dweud fan hyn yw, credu yn yr Iesu yw hefyd, credu'r hwn am hanfonodd yr Iesu, sef y tad. Dyna be mae'n dweud, os chi'n credu yn o fi, chi'n credu yn Duw y tad. Rhaid pwyso ar yr arglwydd, mae'n dweud. Rhaid credu fod gwaith, y gwaith am wnaeth Iesu Grist tra'r y ddear yn ddigonol. Nad oes angen mwy. Fod Iesu wedi cadw'r gyfraith I ni. Chi sydd wedi gwrando ar ei lais yn y galon ei fod wedi cadw'r gyfraith I chi. Falle mae dyma be chi eisiau clywed. Yn sicr chi dyna be chi eisiau clywed. Ond nid dyna be chi am I glywed. Rhai sy'n gwrando, wir yn gwrando. Chi'n dod I sylweddoli chi ddim yn ddigon da. A fedrwch chi byth fod yn ddigon da. Fedrwch chi ddim fod yn ddigon crefyddol. Fedrwch chi ddim cyrraedd y safon. Ond dyna chi'n clywed am Iesu Grist
a fod wedi cadw'r gyfraith, ac yna chi'n clywed y darn yma, nid yn unig fod Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith, ond fod wedi cadw'r gyfraith i chi. A mae hwnna'n fath ryddhad. Does dim rhaid i fi gadw'r gyfraith. Bydda eisiau byw i oganeddu Duw, ond sim rhaid fi gadw'r gyfraith i gyrraedd y nefoedd. Mae'r Iesu wedi wneud yn fy lle. Mae'r gwrandawiad yma, mae yna rhywbeth cyffroes, ond oes? Mae'r galon yn dechrau curo'n gyflymach, ac mae'r galon yn cynhesu. Mae'r Iesu wedi cadw'r gyfraith i fi, does dim rhaid fi gadw'r gyfraith. Ac yna chi'n clywed am y groes. Tybion ni, pryn fydd y llefydd fi'n pregethu am y groes heddi, ond i chi'n clywed am y groes, be mae hwn, mae'r Iesu wedi mynd i'r groes, fi wedi clywed am y groes, sawl gwaith, ond nawr dwi'n deall fod wedi mynd i'r groes fy mwyn i, fod fy mhechod i wedi cael ei roi arno fe, a fod wedi cael ei gosbi gan ei dad am fy mhechod fi, fod y gwaed wedi llifo oherwydd fi, a fod yr Iesu wedi dweud, dwi wedi fy nghosbi yn dy le di. O amwrandawiad sydd yn arwain at dderbyniad. I chi'n credu, i chi'n derbyn fod Iesu wedi gwneud hyn oll i fi. Dyna'r cam nesaf sydd yn naturiol. Gwrandewch i ni'n dyfynnu hwn llawer, a mi'n siŵr bod yna lawer wedi wneud erioed, ond oes. Ioan 3:16, canis felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd fe ei unig anedig fab. Pam? Fel na choller pwy bynnag a beth, a gredo ynddo ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Yr un peth ar adnod y testun. Yr un yw'r neges, na i ddarllen y neges, adnod y testun, yn wir, meddaf i chwi. Y neb sydd yn gwrando fy ngair i ac yn credu i bwy i'r hwn am hanfonodd i a gai fywyd trygwyddol ac ni ddaw i farn, either y fe aeth trwodd o fywyd o farwolaeth i fywyd. Yr union peth mewn geiriau gwahanol, yr un yw'r neges. Drwy gredu yn yr Iesu, drwy ymddiried yno, drwy bwyso arno, fod yr hyn a wnaeth Iesu trosom ni. Wrth gredu, ni fydd yn wynebu colledigaeth, ni fydd barn, mae yn blwmp ac yn blaen, ni fyddwch yn cael eich cosbi. Ond yn fwy na hynny, nid yn unig fyddwch chi ddim yn cael eich cosbi, ond fyddwch chi'n derbyn bywyd trygwyddol. Dyma chi'r addewid mwyaf oll am fendithion. Dim cosb, dim barn a bywyd hyd tragwyddoldeb. Dyna chi, mae'r cyfan yma. Dyma yw'r efengil. Efesiau 2, adnod 8, canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw ydyw. Mor wahanol yw hyn i grefydd. Ond ydyw mor wahanol i grefydd yno. I Gristnogaeth ein gwlad ni bellach, o be bynnag sydd ar ôl ohoni, lle mae yna rhyw gyfres o weithredoedd, cyfres o reolau i ni'n ei cadw, a falle ddim yn cadw rhy llym, dwi'n meddwl bod ni'n cadw nhw o dro i dro. Ond yma ni'n gweld mae gwaith Duw yn y galon yw e. Fyddech chi ddim yn gallu gwrando oni bai iddo fe ddechrau'r gwaith yno chi. Fod wedi agor y glist, wedi agor y lygad. Ac nawr i chi wedi ffeindio'ch hunan yn dechrau gwrando, ac yn dechrau edrych, ac yn dechrau ceisio, ac yn dechrau deall mwy a mwy. A mwy a mwy chi'n clywed, chi'n meddwl, mae'r galon yn curo fwy, mae'r cyffro'n cynyddu, ac mae'r awydd yn dod yn fwy, ac i chi am fwy, chi eisiau clywed mwy, mwyn cael heddwch, cydwybod a heddwch a Duw. Chi eisiau cael y sicrwydd cadwadigedd. Ac yna mae'r rhodd, wrth ddod, falle wrth geisio, wrth ddod a droed y groes, trwy weddi, mae yna rhodd yn cael ei roi i chi, rhodd o ffydd, yna beth mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid. Rhodd yn cael ei roi wrth ddod. Gen ni'n gweld yn yr adnod nesaf i'r testun. Nad o weithredoedd, ni'n gweld gan y byddem yn amfalchio ynddo. Dyna'r problem gyda gweithredoedd, ni'n ymfalchio, ni'n ymddiried yn ein gweithredoedd, ond na, nid o weithredoedd. Gai ofyn, oes yna rai sydd dal yn meddwl beth sydd rhaid i chi gyflawni? A'r ateb syml i ni'n gallu dweud wrthych chi, yr unig beth yw edifarhewch a chredwch. Dewch at droed y groes, credwch
yr hyn a wnaeth Iesu Grist yn eich lle, wrth ddod at droed y groes, wrth i chi droi o'r byd a'ch pechod, o'ch hunan gyfiawnder, fe dderbyniwch chi y gallu i gredu, a fe dderbyniwch chi'r rhodd i ymddiried. Na gyd ni'n gallu dweud. Mae'n digwydd rhywsut. Mae'n ddirgelwch, mae'n waith ysbrydol, mae'n waith dwyfol. Ond i chi'n falle'n sylweddoli sut wnaethoch chi wrando yn y lle cyntaf. Falle bod chi wedi trial sawl gwaith i wrando o'r blaen a dwi'n cyffwrdd chi o gwbl. Ond bod yna rhywbeth wedi digwydd. Ac i chi gallu dweud wrth edrych nôl, tystio, mae gwaith yr arglwydd yw e. Ond mae'r gwrandawiad yn cynyddu. A mae'r dealltwriaeth yn dod yn fwy. A nawr i chi ddim yn dadlau gymaint a chi'n fodlon ildio. A chi am blygu. A chi am glywed am Grist. Ac i chi'n rhyfeddu fwy chi'n ei glywed. Mae hwn i gyd yn arwydd mae gwaith dwyfol yw e, a bod y gwrandawiad yma yn rhywbeth arbennig. Ac felly beth sy'n rhaid i chi wneud? Wel, dewch mwy. Mae rhaid i chi wneud rhywbeth hefyd. Mae rhaid i chi edifyrhau, mae rhaid i chi gredu. Ond wrth i chi edifyrhau, ac wrth i chi gredu, chi'n gweld bod Duw yn rhoi gallu i chi wneud hynny. Ac i chi'n dod at y groes. Ac fel mae Paul yn dweud oedd yr Effesiaid, trwy ffydd, ond nid ohonoch eich hunan. Mae'n rodd. Mae'r gallu'n cael ei rhoi i chi ymddiried eich enaid, i bwyso yn llwyr, bod chi ddim yn trio gwella'ch hunan mwyach, bod chi'n derbyn bod yr hyn a wnaeth yr Iesu yn ddigon i orchuddio'ch holl bechodau. Wel, yn olaf yn drydydd atgyfodiad, na i ddarllen yr adnod eto, yn wir meddaf i chwi, y neb sydd yn gwrando fy ngair i, ac yn credu i'r hwn am hanfonodd i, a gaiff o wytrygwyddol, ac ni ddaw i farn, eithir y fe a aeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Wel, yr hyn a ddisgrifir yma. Pan mae sôn am fynd o gyflwr o farwolaeth i fywyd, dyw e ddim, nid hyn a ddigwydd ar ddiwedd amser, dyw e ddim yn ddisgrifiad, mae'r adnodau sydd yn dod yn mynd i ddisgrifio diwedd amser, ond dyw e ddim fan hyn. Nid atgyfodiad y corff sydd yma, ond atgyfodiad yr enaid. Hynny yw pan mae rhywun yn dod i'r bywyd. Na'r term ni'n defnyddio. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, maen nhw'n dod i'r bywyd. Maen nhw wedi dod o farwolaeth i'r bywyd. Maen nhw'n dod i fywyd ysbrydol a thragwyddol. Ac felly'r disgrifiad fan hyn yw, ac efe aeth trwodd o farwolaeth i fywyd, maen nhw wedi dod yn Gristion. Dyna beth yw e. Chi wedi dod o gyflwr o methu ymateb i ymateb i'r cyfan. Chi wedi dod o gyflwr o ddim deall dim byd a bod e ddim yn eich symud chi mewn unrhyw ffordd am glywed am fywyd am arwolaeth yr Iesu i ddod i weld hwn yw popeth i mi. Chi wedi dod i'r bywyd. Cyn i gweld adnod 25 yn wir. Meddaf i chwi y mae'r awr yn dyfod ac yn awr y mae, plan glywo'r meirw lef mab Duw, a rhai a glywant a fyddant byw. Ond nid yna disgrifiad o bregethiad yr Efengil. Mor wir oedd y geiriau yna pan ynganwyd y geiriau tro cyntaf, ond hefyd mae e mor berthnasol yn awr y mae. Y mae e dal yr un mor berthnasol heddi. Os glywwch chi lais yr Iesu, os glywwch chi lais yr arglwydd, os glywwch chi lais yr Efengil, yn galw'n dyner arnoch chi, i edifyrhau a chredu, ac wrth gredu, be fydd yn digwydd? Byw fyddwch. Byddwch yn berchen ar fywyd tragwyddol. Dyma beth sydd yn wir. Bywyd tragwyddol yn eiddo i chi nawr. Fe gewch chi fywyd tragwyddol nawr. Nad i ni wedi cyrraedd y nefoedd, y mae'n eiddo i chi nawr. Gallwn ni fwynhau'r sicrwydd nawr. Fel ein bod ni'n barod yno. Mae fel beth un troed yn y nefoedd yn barod. Dyna'r addewid i chi'n eiddo o'r bywyd tragwyddol nawr. I chi ar y llwybr yn barod. Bydd y llwybr ddim yn newid, fyddwch chi'n cyrraedd y nefoedd, ond i chi ar y llwybr yn barod. A does dim dod oddi ar y llwybr. Dyma beth sy'n anhygoel am yr Efengil. Unwaith chi ar y llwybr i'r nefoedd a i fywyd tragwyddol, fyddwch chi byth yn dod oddi arni. Falle fyddwch chi'n gwrthgilio, a gwrthgilio llawer, ond byddwch chi dal ar y llwybr, achos does dim modd i'r gwrthgiliwr golli iachawdwriaeth. Chi ddim am aros fel gwrthgiliwr, a pan ni'n edrych ar gwrthgilwyr, ni chi methu dweud ydyn nhw wedi dod i'r bywyd a'i ffeidio. I ni ddim yn siŵr. Ond os yw'r gwrthgiliwr yn wir yn blentyn i Dduw, mae e ar y llwybr i'r nefoedd. Ac mae e'n berchen ar y nefoedd yn barod. Does dim cwestiwn i hynny erioed. Mae'r athrawiaeth yn glir. Nid oes damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist. Gwrthgilio neu beidio. Unwaith yng Nghrist, wastad yng Nghrist.
Ac felly, fan hyn mae'r addewidio yma'n anhygoel. I chi dod i gredu yn Iesu Grist, ond i chi wedi dod o farwolaeth i fywyd, ond i chi wneud o'r nefoedd yn barod. I chi ar eich ffordd, ond i chi'n cael ernes ohono fe fel betai. Nawr! Chi wedi cael y maddeuant. Chi wedi maddau yn barod. Dwi ddim yn addewid fe fyddai maddau chi ar ddiwedd amser. Mae wedi maddau pob pechod nawr. Mae wedi golchi bob staen pechod nawr. Mae wedi golchi staen y pechodau fyddai'n neud fori, a'r wythnos nesaf, a'r flwyddyn canlynol os fyddai byw ag iach. Mae'r cyfan, unwaith i chi'n dod at y groes, dyma beth sy'n wirthiol am y groes, a'r gwaed sydd yn llifo'r ffynon. Mae'n golchi ni mor lan, mae'n golchi pob staen i ffwrdd, mae'n golchi pob pechod i ffwrdd, mae'n maddau'r cyfan, ac i ni'n eiddo iddo fe, mae'n rhoi i gyfiawnder i ni orchuddio ni'n llwyr, ac felly yng ngolwg y tad, i ni'n berffaith. Wrth gwrs i ni ddim yn berffaith, achos ni'n dal i bechu, ond yng ngolwg y tad, be mae'n ei weld o ran ein cyflwr ni, yw perffeithrwydd Crist. Dyma i chi dirgelwch, dyma i chi nerth, dyma i chi pŵer yr efengil. I ni'n wynach na'r eira. Mae e wedi'n bywhau ni, Effesiau 2:1, a chwythau a fywhaodd e fe pan oeddech feirw mewn cymweddau a phechodau. Mae e wedi'ch bywhau chi, lle gynt yn farw nawr yn fyw. Mor wir yw geiriau Paul, 2 Corinthiaid 5:17. Gan hynny, od oes neb yng Nghrist, y mae e fe yn greadur newydd. Yr hen bethau a eithant heibio, wel gwneithbwyd pob peth yn newydd, yn greaduriaid newydd. I ni nawr yn fyw yn ysbrydol. Ond am hyder sydd gan y sawl sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n rhoi fath hyder. Lle chi'n meddwl, dwi ddim yn naturiol i fod yn hyderus yn y maes yma, gwrandewch ar hwn. 1 Ioan 2:28, ac yr awr hon blant bychain, arhoswch yn fel pan ymddangoso e fe, pan bydd Iesu Grist yn dod nôl, y byddo hyder gennym. Ac ni chywylyddiom ger ei fronef yn ei ddyfodiad. Fe fydd ganddo ni hyder, gan bod ni yng Nghrist. Hyder wrth edrych ymlaen at yr atgyfodiad. Mae'r darn yma'n Ioan yn disgrifio ar ddiwedd y benod am yr atgyfodiad ar ddiwedd amser. A mae yna her yma, mae yna rybydd yma. Adnod 29 ar ddiwedd y benod i ni'n edrych arno, Ioan 5. A hwy a ddeiant allan yr rhai a wneitha'n dda i atgyfodiad bywyd, ond ar rhai a wneitha'n ddrwg i atgyfodiad barn. Dyna'r gwirionedd. Pan ddaw yr atgyfodiad o'r corff, pan ddaw diwedd amser, pan ddaw Crist yn ôl, fe fydd atgyfodiad corfforol hefyd. Ac am ddiwrnod brawychus, o'r môr y codi'r llawer, o'r bob cyfeiriad fe godi'r cyrff, ac fe fydd atebolrwydd, fe fydd yr arglwydd Iesu Grist yn barnu. A'r rhai y disgrifir fel y da yw y da yng Nghrist. Yr rhai fydd yn Iesu Grist, ond am a ddewid, mae y mor gyffroes yn diwe. Yr rhai a wneitha'n da yng Nghrist i atgyfodiad bywyd, fe fydd yn arwain at fywyd tragwyddo. I ni'n neiddo fe nawr, ond fyddwn ni yn nefoedd. Dyna'r addewid, ond dyma'r hybydd. Ond yr rhai a wneitha'n ddrwg, hynny yw yr rhai gwrthododd Crist, neu yr rhai dim ond gwrandawodd ar glist allanol. Yr rhai a wneitha'n ddrwg i atgyfodiad barn. Dyna i chi ddiwrnod brawychus, fe fydd atgyfodiad i farn. Mae'n rybydd ysgytwol yn diwedd, i'r sawl sydd yn gwrthod gwrando. Amher i chi wrando felly ar eiriau'r Iesu. Galwch arno i agor eich clistiau byddar, fel y byddwch calon yn gallu gwrando a chredu. Cyffeswch, dwi ddim yn gallu gwrando'n iawn. Dwi ddim yn gallu deall o Dduw graslon helpa fi. Ond dyna'r weddi gorau lle chi weddio. Achos pan i chi'n gweddio felly, does dim gwrthodiad i'r sawl a ddaw ato, nis gwrthodiad byth, bydd e byth yn troi neb i ffwr. Gandewch ar yr emyn yma. Na fydd yna'r rhai fel hyn, mi glywaf dyner lais yn galw arna fi
i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. A'r gytgan arglwydd. Dychmygwch yna. Dychmygwch mewn oedfa. Ni ddim yn cael y profiad yma'n aml iawn, ond ni'n gwybod bod wedi digwydd, ni'n gweddio fydd yn digwydd yn amlach. Ac o am ddydd pan fydd yna dyrfaoedd yn dod i glyw yr efengil unwaith eto, ac yn clywed, mi glywaf, maen nhw wedi clywed, a falle bod gwaith wedi cychwyn, mi glywaf, dyna be maen nhw'n tystio, mi wrandawais, mi glywaf dyna'r lais, yn galw arna fi, i neu beth, i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Dewch at y groes, dewch at y ffynon, dewch at afon Calfari. Mae yna olchiad, mae yna faddeuant, mae yna heddwch a Duw, mae iachawdwriaeth, mae bywyd tragwyddol. A dyma'r gytgan arglwydd, dyma fi ar dy alwad i cana fenaid yn y gwaed a gaid ar Calfari. Y gair cana yna fel blawd. A blawd yn wyn ond yw e. Dyna'r ystyr y gair fan hyn, cana fenaid yn y gwaed. Golch fi na fenaid yn wyn fel blawd pyr. Cana fenaid yn y gwaed a gaid ar Calfari. Ac yna mae'n ymlaen. Yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gyda'i saint ffydd, gobaith cariad pyr a hedd, a phob rhyw nefol fraint. Dyna chi, os ych chi'n gwrando, dyma'r addewid i chi. Mae yn eich gwahodd chi i dderbyn yr efengil. Yr Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith trwy ras. Mae'n rhoddi nerth i'm henaid gwan i feiddi mechod cas. Mae yna bwer yn y gwaed. Mae'n rhoi nerth i mi. Nerth yr atgyfodiad. Dim amser yn i fynd ar i'r trywydd yna, ond dyna chi'r nerth sydd i gael. Does dim esgusodion fan hyn. Gymerwch chi 30 mlynedd i ddelio gyda'ch pechodau a'ch bydolrwydd. Na. I ni meddu esgusodi'n hunan. Mae nerth yr holl alluog yma i ddelio, mae maddau'n pechod ni, ond mae'n rhoi nerth i ni ddelio a phechod hefyd yn ein cerddediad. Tystiolaeth gadarn sydd i'r galon ffyddlon byr, caiff pob rhyw air ddadleu a ffydd ei lwyr gyflawni'n wir. Dyna emyn arall, pennill arall chi, gogoniant, beth am drefn, y cymod a'r glanhad. A dyma i chi yr diweddglo, derbyniaf Iesu fel yr wyf, a chanaf am y gwaed. Sylwch hwnna, derbyniaf Iesu fel yr wyf. Oes angen i chi wella. Fedrwch chi ddim. Oes angen i chi fod wedi dod i'r capel am flwyddyn cyn i chi cael ystyriaeth o fod yn dod yn Gristion? Nag oes. Oes angen i chi fod wedi darllen y Beibl hyn yn y weithiau, gwybod yr emynau, fydd na rhyw berer undod. Oes angen i chi fod wedi profi bod chi wedi edrych. Oes angen chi wneud unrhyw beth fel hyn. Na, beth i chi'n wneud? Chi'n dod yn llwythog ac yn wan ac yn flinedig. Pryn yn gallu dod â chi'n an a droed y groes. Pryn yn gallu dyrchafu'ch llygaid tuag at y mynyddoedd. Derbyniaf Iesu fel yr wyf. Fel yr wyf. Yn frwnt, yn wan ac yn eog. Ac yn derbyn fod wedi gwneud y cyfan yn fy lle. A'r canlyniad hynny fydd hwn, a chanaf am y gwaed, gweddill eich bywyd. Mae e mor ysgytwol. Os mae gwaith o Dduw fydd hon, fe fydd y canu yma'n parhau tan i ffydd troi'n olwg, ac y cawn ni weld e wyneb yn wyneb. Derbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr efengil sanctaidd, ac yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac y gweddio o Dduw y byddi di ar waith trwy dy ysbryd. Bydd yr ysbryd glân ar waith yn agor llygaid y deillion clistiau y byddar, ac yn bywhau y meirw, ac yn peri'r gwrandawiad yma ac yn arwain at y derbyniad, ac byddant yn dod o farwolaeth i fywyd. Teird gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Fe gadewch i ni ganu'r emyn honno, 288, gan gofio'r gytgan. Hefyd, dwi ddim yn y llyfr emynau, ond trio cofio i chanu. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi, ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.